Nā tānata taumata rau. He whakarau i nā kōrero tuku iho a tāua te Māori. Ahakoa huri ki hea ki te motu nei, tērā ka rokohina atu rā, he mauna, he haurono, he paki nā te iwi. Kei nā takena o nā taumata rau o Ngāi Tūhoe, he nōhana hapū me te āhua noho a te iwi ki tōna rohe pōtae. Kai tēnā whaitua o roto o Te Urawera he taona kura hei whātaretare atu, otirā ōna pāna ki ōna iwi. Kia ora, ko Mere McLean ahau. Kia haere tāua ki te whai i nā kōrero a nā tānata taumata rau. Ka hoki atu tāua ki te rā, tō tāua reo, reo rangatira. Ka hoki atu ki te rā. Rā, Ngāti Rā. Ko nā pito kei nā taha, anei tētahi, ara, kite tonu koe te wai whiria, anei tētahi, ara. Ehara i te mea he kanohi whakapaipai noa koe. Kia ora e Mere, kia ora Mōte. Mō koe he aha tēnā? Ka pona? Ehe, he kiokio. Ah, he kiokio. Koinei, ah, koinā te kio. Koia nei te arona mā tātou, kai nā whāruarua maha a nā tamariki o Te Kohu ki te iwi o Tūhoe. He kupu kōrero ki ōna marae, ki ōna hapū, ki ōna whānau. Nā kōrero whakaheke a kui mā, a koro mā. Ki nā uri o te wā. Ka kīia nei, ko nā tānata taumata rau, ko nā tamariki o te kohu.